hér eru síðustu blóm kvöldrósar að springa út. Ég hef safnað fræjum hér alveg sérstaklega og ræktað þetta sérstaklega til að safna fræjum. Og það mjög skemmtilegt að safna þeim. Maður þarf bara að bíða þar til að fræbelgirnir eru allir orðnir brúnir. Og þá bara hrynja þeir úr. Og það alveg heilmikið af fræjum í einum. Nú og þessi fræ munu ferðast alla leið til Íslands.